Helo, Mr Mathias fan hyn, ac yn y fideo yma dwi'n ddangos i chi sut i creu animated gifs, fel ych chi'n gweld fyna. Ie, fyna. Ac digon hawdd i wneud. Peth cyntaf mae angen i chi gwneud ydy, dwi'n mynd i cael hwn lawr, yw creu lot o luniau. So beth dwi wedi wneud, dwi wedi cymryd lot o luniau gyda'r camera, a gallu tynnu'r lluniau hyn hefyd, a wedi tynnu llun o'r lluniau, a mae pob llun, mae'r pen symud tamer bach. Nawr, beth mae angen i fi gwneud wedyn, ydy mynd i'r wefan yma, gifmaker.me, ac dwi'n mynd i load images, a dwi'n llwytho fyny yr lluniau hyn i gyd. Nawr, mae'n helpu os dwi'n llwytho nhw lan yn trefn, ond dyw hwnna ddim yn rhyw lot o ots. Ac hefyd fydd fe'n helpu tasyn ni wedi enwi rhain falle yn 1, 2, 3, 4, 5, 6 ac yn y blaen. So, fi'n gwasgu OK, a mae'r lluniau yn llwytho lan. Nawr, fwy o luniau eich chi'n llwytho lan, y fwy o amser mae e'n mynd i cymryd. Ond ar hyn o bryd, dyw hwn ddim yn mynd i cymryd llawer i lwytho o gwbl. Nawr, yn y ffenest yma, i ni'n mynd i gweld y preview, ac chi'n gallu gweld mae e'n symud yn eitha araf. Os dwi eisiau mynd yn fwy cyflym, dwi'n gallu symud y milliseconds a rhoi yn llai, a chi'n gweld nawr mae e'n symud bach mwy cyflym, ac dwi'n gallu rhoi ar 0, so mae fe'n jyst yn mynd rownd a rownd a rownd. A wedyn, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw just gwasgu create a gif. Nawr, dwi'n mynd i cau yr un ola hyn lawr, a wedyn, so ydych chi'n gweld bod hwn yn un newydd, create a gif. Ac amser fi'n gwasgu create a gif, chi'n gweld mae cwpl o opsiynau fan hyn gyda fi. So beth gallai gwneud yw download y gif, neu beth dwi'n hoffi gwneud ydy view y gif. Ac chi'n gweld mae'r gif hyn nawr, animated gif hyn, yn symud fan hyn. So na gyd sydd angen i fi gwneud ydy gwasgu bwtwm dde llygoden, a wedyn gwasgu save picture as, a wedyn gallai jyst arbed hwn fel gif pen mm. A gwasgu save gyda hwnna. So, dyna ffordd i chi'n creu animated gif ar-lein trwy defnyddio'r rhaglen yma, neu wefan yma, gifmaker.me. Nawr, os i chi wedi creu gif, hoffech chi rhannu gyda pob un, gallwch chi ysgrifennu'r cysylltiad yn y comments isod, a gobeithio chi'n mynd gwasgu hoffi, ac hefyd falle subscribe i'r sianel. Mae pob subscriber newydd yn helpu tamed bach. Hwyl am nawr. Mae shout-out fan hyn da fi i Sbarteiniaid Gybalfa, sef Ellis, Theo, Ishmael, George a Ryan. So os chi eisiau shout-out, wch chi'n rhaid.